Itinagan iti Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa ti langit ken daga. Mamati met ken Kristo, abugbugtong ket anak na, nga po tayo at imao itaramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen, nagtutuo iti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus natay ket naitanem. Imulog tiyan nagitinatay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket situgaw ti bakanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Umay tumanen amang hukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati met ti Espiritu Santo, patyekmat ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan ti basbasol, ti panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakem mo dito daga kas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito, iti kanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sika, tinangkasatan, karagiti amin yung babayi, nangkasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sika, tinangkasatan, karagiti amin yung babayi, nangkasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos, tadaken ka. Sika, tinangkasatan, kadagiti amin yung babayi, nangkasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Amen. Gloria iti Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo, Kas iti punganay, kas tamit ita, ken tagdanayon, ngawan inggana. Amen. Iti umuna nga misteryo, iti panakaipagdaar, iti tao, iti itatao iti Apo. Iti may kanam nga bulan, ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel, amapan iti may isang ili iti Galilea, amanagan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti may isang nga naitulag, amay asawa iti lalaki nga agnagan Jose, anagtaod iti kapututan ni Ari David. Maria tinagan iti balasang, nagparang ti anghel kini Maria, ket kinunana, kapya kuma ti addaken ka. Agragsak ka, taagtaeng ti Apo ken ka, ket naindaklan ti bendisyon na. Napalalo ti panakariribok ni Maria, iti insaoni ti anghel. Anya nga ta, ti kay papananda itoy, kinunana iti bagina, ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinarabura na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipas ngay mundo ti maysa nga lalaki, ken panaganam to iti Jesus, naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatuan, pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, kas ken ni Ari David, akapuunan na, iturayan nanto iti agnanayon, dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga iti pagarian na. Agtuyak nga adipen ti Apo, kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, ket pimanaw iti anghel. At ti pampanunot tayo, amerisen ti panagbuteng ni Maria, iti panagparang iti anghel, ngem apaman anabigbig na at isang ili na, ket nagapo sa dilangit, linuktan na ti puso na, iti plano, anay singasing kenkwana, ket insuko na ti sibubok akinatao na, iti naijaya kenkwana, si dadaan tayo kadi amang tungpal iti nakem, ti Diyos nginaramid ni Maria.
Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ng manugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin nga babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin nga babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin nga babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin na babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin nga babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin na babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin na babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin nga babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin na babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka, sika tinenggasatan, kadagiti amin na babae, nenggasatan kami ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, iti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken ti agnanayon nga awan tinggana. Amen. Ti may O Jesus ko, pakawanem lagi ti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa impyerno. Ituro mo amin ang kararawas sa dilangit, nang nangrunad at ti makasapul ti tulong ken kaasim. Ti may kadwa, naragsak nga misteryo, isu ti isasarungkar ni Berhen Santa Maria ken Elizabeth. Iti saan na mabayag, nagrubwat ni Maria, ket nagdadaras anapan iti maysa nga ili iti kabadbantayan ti Hudiya. Napan iti balay ni Zacarias, ket kinablaawan na ni Elizabeth,
Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, nagaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo, sika ti kagasatan kadagiti amin na babae, impukaw na, nagasat ti ubing ngay pasngay munto. Anyan, apan nakapadayaw ko, ta umaynak sa rungkaran ti ina iti apok, ta apaman amangeg ko ti kablaaw mo, nagaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka, tamamati ka, amatong palto tin sa uken ka ti apo. Pampanunot, saan nga ipangpangruna ni Maria, iti bukod na apagimbagan, ipangpangruna na ketdi, dagiti kasapulan ni Elizabeth akasinsin na, ta nagdardaras anapan. Adda kadi kastoy, apan ng ipategyo, itipada tayo nga tao, agsapsapol tayo kadi, iti subalit, iti anyaman, anaramid tayo, anasayaat, itipada tayo nga tao. Kabailan tayo kadi, nga ikaten, ti kinamanagin bubukod, kas in parangarang ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakan mo, dito'y daga, kas sa dilangit. Idem kada kamtal daw ito'y, tikanen mi ti pagtinayon nga aldaw, pakawanem ti basol mi, akasmet pamakawan mi, iti basol, dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot isulisog, isala ka nakamwet iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, kat na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin nun oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin nun oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo, na pumi a Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin nun oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan matibungot tiyan mo, na pumi Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan karigita amin na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigitami na babae, na yung kasatan matibungat yan mo na apumi nga Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan karigitami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Gloria ti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nganay, kastamit itakin tagdanayon. Amen.
O Jesus ko, pakawanem ti basbasol mi, ispal na kantapoy ti infierno. Iturong mo amin nakararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapulpunay ti kaasim. Ti may katlong misteryo, isu iti panakipasngay ni Jesus sa Dibilen. Ket idi adada ije Bethlehem, demteng ti oras a panagpasngay ni Maria. Inyanak na ti inaunang anak na alalaki, ket binungon na iti lampin, sana impayda iti kulluong, taawan pagyananda iti pagdagdagusanda. Iti dayta apas ti pagilian, adda sumagmamanong agpaspastor, nga adda iti away, nga agbanbantay, kadagiti karnero da iti rabii. Nagparang kadakwada, ti maysang anghel iti apo, ket sinilnagan na ida iti dayag iti apo, napalalo ti butengda, ngem kinuna ti anghel kadakwada, di kay agbuteng, adda ak ditoy amangyeg kada kayo, iti naimbag adamag, pakaragsakan nyo, wen da kayo ken dagiti amin na tattao, itangal daw, dito'y ili ni David, na ipasngay ti mangisalakan ni Kristo nga apo, daytoy ti pagilasinan nyo. Masarakan yun to ti maysa nga ubing, anabungon iti lampin, ken nakaidda iti kulluong. Pampanunot, napalalo ti kinakurapay, ti nasantuan na pamilya da Jose ken Maria, taawan man la Apolos, ti pakidagusanda, apangipasngayan ni Maria iti anak na, anuman pay kasta, nagtalinaed da Maria ken Jose anaulimek ken naragsak. Dagidi material abanbanag, ti mangmangted kada kayo, iti pudno apagragsakan, ti laing kadibagi ken biag tayo diti lubong, ti importante kada tayo. Wenno, ipangpangruna tayo ti kararwa ken ti biag nga agnanayon, nga inkari ni Apo Jesus. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kada kami ti aldaw ditoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol nagiti nakabasol kada kami, di nakamet abaybayan nga manugot isulisog, isalakan na kamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasi na kami managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita kenton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti addaken ka.
Sikati na inggasatan, kadagiti amin na babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakasi na kami ang managbasol, itakin dan oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan, kadagiti amin na babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin dan oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan, kadagiti amin na babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin dan oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan, kadagiti amin na babae, na inggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itakin tagnanayon, ngawan inggana. O Jesus ko, pakawanan mi basbasol mi, ispala na kam sa dapoy sa dimpyerno, iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna unay kadagam kasapol, unay iti kaasim. Ti maikapat nga misteryo, isu iti panakaydato ni Jesus iti templo. Iti dayta tiyempo, adalakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managbuteng iti Diyos, ket padpadaanan na ti panakaisalakan ti Israel. Adda ken kuana ti Espiritu Santo, impaltiing ken kuana ti Espiritu Santo, adin tumatay agingga iti makita na ti Kristo nga inkari iti Apo. Babaen iti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo, iti impan dagiti naganak iti ubing a Jesus, iti templo tapno aramiden da ken kuana timbilin ti linteg, sinakroy ni Simeon ti ubing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, ita tatinungpal mon ti karim, o Apo, palubos amon to'y adipen mo, ta nakita kon kadagiti bukod ko amata, ti panangisalakan mo ngayon sa ganam iti imatang dagiti amin na tattao. May nga silaw, mangipakaam mo kadagiti hentil, ti pagayatam, ket mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel. Pampanunot, nagsayaat at uladen ti kinadalos, ken agnanayon a kinaberhen ni Maria, ti saguday amayataday, pakabigbigan iti puso na adi natulawan, naigalot tayo kadi iti nailubungan, ken nainlasagan aragsak, ket saan tayo amapnek kadagiti adda kadatayo, wenno nadalos kadi iti puso tayo, ken naisentro iti Diyos akas di natulawan na puso ni Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatnakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Item, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan, kadagitami na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo, na Apo mi Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos tadakan ka. Sikat na inkasatan, kadagitami na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo, na Apo mi nga Jesus. Santa Maria, ng ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka.
sikat na inkasatan karigitami na babae na inkasatan matibungat tiyan mo na pumi nga Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan karigitami na babae na inkasatan matibungat tiyan mo na pumi a Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan karigitami na babae na inkasatan matibungat tiyan mo na pumi Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan karigitami na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo na po Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na inkasatan karigitami na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo na po Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na inkasatan karigitami na babae, ket na inkasatan matibungat tiyan mo na po Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo na po Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sadakan ka, sikat na inkasatan karigita amin na babae, na inkasatan matibungat tiyan mo na po Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin ton oras, ti ipapatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di punganay kaslamit itakin tagnanayon. Amen. O Jesus ko, pakawanan ti basbasol mo, ispalen na kami tapoy ti infierno. Iturong mo amin na kararawas sa dilangit, nang nangrong natin makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimang misteryo, isu iti panakapukaw, ken panakasarakda ken Jesus. Tinawen amapan dagiti naganak ken Jesus iti Jerusalem, iti fiesta ti Paskwa. Idi agtawen ni Jesus iti 12 napanda nakipiesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti piesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus iti Jerusalem, adi ammo dagiti naganak ken kuana. Impagarupda nga da iti bunggoy da, may sangal daw dan magmagna idi madlaw da, nga awan ni Jesus, isu sinapsapul da kadagiti kakabagyan ken gagayem da. Agsipod tadi da masarakan, nagsublida ijay Jerusalem tapno sa pulen da sadyay. Iti may katlong aldaw, nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ken agsalsaludsud kadakwada. Nagsidaaw amin anakang nagkenkwana, gapu kadagiti na insiriban asong batna, nasdaaw dagiti naganakenkwana, idi makita da. Anak ko kinuna ni inana, apay nginaramid mo da ito'y kada kami. Kasta unay tidanag mi ken ni amam, amang birbirok ken ka, apay aya abirbiruken dak, insongbat ni Jesus. Diyo ka di ammo amasapol nga daak iti balay ni amak ngem dida na awatan ti imbagana kadakwada. Pampanunot amirisem no kasano asinapsapol ni Maria ti Apo iti unos iti panagbiag na ditoy daga iti amin apakasaknan ditoy abiyag ken kadagiti na indaklan abambanag saritain ti nasantuan na surat. Adakadi
panagtanabutob tayo, kadagiti anong tayo, ken kadagiti pakaseknan tayo, wenno aramaten tayo kadi, dagitoy kas gundaway a makabirok, ken makisinara ken Apo Diyos, babaen iti isusurot tayo, iti pagwadan nga ito yang ti natulawan a puso ni Maria. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kada kami ti kanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, kasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot isulisog, isalakan nakamket iti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti babae, ket na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, ket na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan kadagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itakin din oras, ti ipapatay mi. Amen. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamid itakit agnayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem nagdibasbasol mi, ispala na kami tapoy sa dimpyerno, iturong mo amin ang kararwas sa dilangit, nang nangruna unay kalagiti makasapol iti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat kararagan mi, da kami ang napagtalaw ng anak ni Eva, agpapakaasikam asumasa-enek ag sangsangit dito daga apagluluwaan. Alako makatalek mi, italyaw mo kadakan nagitaman nga asi amatam, ket inton malpas daytoy abaw nagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus a bendito abunga ti tiyan mo. O manangaasi, o manakem, o nasampit unay a Berhen Maria,
Ikakasin na kami, sikang santang ina ti Diyos, tapno may kari kami, kadalitin kari ni Apo mi Yesu Kristo. Amen. Letanya na Apo Santa Maria. Kumararag tayo, O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panugungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadagiti gunguna ti agnanayon apan nakaisalakan. Ipaay mo kadi, ababaen ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo, tinasantuan unay a rosaryo. Tuladen mi, dagiti linaonda, ket magunod mi, dagiti inkarida. Gapumayat laeng ken Kristo, nga Apo mi. Amen. Litalya kin ni Birhen Santa Maria. Apo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo mi kasyan na kami. Kristo mi, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Hesu Kristo denggen na kami. Hesu Kristo, denggel na kami. Nga pa yan? Nga pa yan? Hesu Kristo, timudan na kami. Diyos Ama na ilangitan. Diyos Anak, anang isalakan ti lubong. Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo. Kaasyan na kami. Nasantuan unay at Trinidad amay may salaang a Diyos. Kaasyan na kami. Santa Maria. Ikakaasi na kami. Santa ngay nati Diyos. Ikakaasi na kami. Santa nga Birhen, dagiti Birhen. Ikakaasi na kami. Ina ni Hesu Kristo. Ikakaasi na kami. Ina na Diyosan a grasya. Ikakaasi na kami. Ina anadalos unay. Ikakaasi na kami. Ina anatipel unay. Ikakaasi na kami. Ina adiket na ano. Ikakaasi na kami. Ina adiket na tulawan. Ikakaasi na kami. Ina nga imakulada. Ikakaasi na kami. Ina anadungo. Ikakaasi na kami. Ina anakaskas daaw. Ikakaasi na kami. Ina tinaimbag apatigmaan. Ikakaasi na kami. Ina tinamarswa. Ikakaasi na kami. Ina tinangisalakan. Ikakaasi na kami. Ina ti iglesia. Ikakaasi na kami. Birhen anatnuan panunot. Ikakaasi na kami. Birhen apagtamdan. Ikakaasi na kami. Birhen adaydayawen. Ikakaasi na kami. Birhen amanakabalin. Ikakaasi na kami. Birhen amanangaasi. Ikakaasi na kami. Birhen apagkamatalkan. Ikakaasi na kami. Pagsarmingan tilinteg. Ikakaasi na kami. Truno ti sirib. Ikakaasi na kami. Puso Puon puon tiragsak tiragsak mi. Ikakaasi na kami. Baso anay espirituan, Ikakaasi na kami. baso ti dayaw, Ikakaasi na kami. baso ti naisang sangayan a debosyon, Ikakaasi na kami. rosa anay langitan, Ikakaasi na kami. torre ni David, Ikakaasi na kami. torre a marfil, Ikakaasi na kami. balay a balitok, Ikakaasi na lakasa kami. ti tulag, Ikakaasi na kami. ruangan ti langit, Ikakaasi na kami. bitwen ti agsapa, Ikakaasi na kami. piya dagiti masaksakit, Ikakaasi na kami. taklin dagiti managbasol, Ikakaasi na kami. liliwa dagiti naladingit, Ikakaasi na kami. tulong dagiti Kristiyano, Ikakaasi na kami. reyna dagiti anghel, Ikakaasi na kami. reyna dagiti patriarka, Ikakaasi na kami. reyna dagiti propeta, Ikakaasi na kami. reyna dagiti apostoles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti martir, Ikakaasi na kami. reyna dagiti confessor, Ikakaasi na kami. reyna dagiti berhen, Ikakaasi na kami. reyna dagiti amin asa santo, Ikakaasi na kami. reyna anay tao adi namulitan iti basol atawid, Ikakaasi na kami. reyna anay yuli sa dilangit, Ikakaasi na reyna kami. tinasantuan a rosaryo, Ikakaasi na reyna kami. ti pamilya, Ikakaasi na reyna kami. ti kapya. Ikakaasi na kami. Kordero to Diyos, amay ka, ti kadibasbasol ti lubong. Ispalan na kamapo. Kordero to Diyos, amay ka, ti kadibasbasol ti lubong. Hindi nga na kamapo. Kordero to Diyos, amay ka, ti kadibasbasol ti lubong. Kaasyan na kamapo. Ikakaasi na kami, Santa Maria nga ina ti Diyos. Mangibaon kaapo. Itanagan ti Ama, ti Anak, Ken ti Espiritu Santo. Amen.